kerjaan jam istirahat tuh berangkat. Kan masih jam kerja itu. Kan istirahat Pak. Istirahat. Pulang Merak. iya pulang jam 4 Naik apa tuh? naik bus pulang jam 4 atau jam 4. Iya kan jam nyampe kan jam 1 ya. Sampai Merak tuh. Iya Langsung naik kapal tuh. iya Jualan. iya Kan perjalanan 2 jam kamu ya. kan kalau bus enggak paling kurang lebihnya paling sejam. Enggak, kamu sini maksudnya jualannya di kapalnya tuh kapal nyebrang ke Merak apa Ke ini Pak kamu bolak balik di belakang kapal itu? lagi bebas dulu kan bebas. Enggak, maksudnya ke kapalnya nih. Kapal lautnya tuh. Ya kan kapal gantian Ya kamu sini kan naik kapal bawa Bakaudi Jakra umpamanya nih. Jakra Jakra 1 ya nyebrang kan ke nyebrang Bakau. ke Bakaudi Berapa jam tuh? sambil ini kan paling enggaknya sejam lah. Terus Iya terus balik lagi jam 2 jam ya? iya balik lagi tuh setengah 4 langsung pulang di jalan di ini aja di kapal aja Nyebrang 1 jam. Bertahan ya kapalnya. 2 jam ya, Bu? ya kurang lebih segitu Balik lagi balik lagi berapa jam? ya sama 2 jam juga. Pulang jam 6 kadang-kadang jam 6 kadang-kadang jam 5 ya pulang langsung enggak ini lagi Oh, udah absen lagi. enggak absen lagi OB bebas. Abang Mas pernah jadi OB di situ, Iya di kapal tuh. enggak di Jualan. ada yang cuma jualan Jualan apa itu? ya minuman Pak. Dulu Abang Mas nggak itu apa sih? Nggak langsung apa sih diproduksinya Apa di KDL itu. enggak saya OB aja udah beres udah enggak balik lagi Jualan apa? Jualan air minum air minum. Well ya? aqua yang belum ada. Itu habis berapa botol itu? Nggak tahu lupa tahu dapat uang aja habis tuh lagi aqua harga berapa ya yang botol itu ngambilnya 1.000 Rp1.000. ngambil dari sana ya $1.000. 1.000. jadi jualnya 2.000 2.000 aja. Ada yang nawarnya, Bos? nggak ada Nggak ada. saya jual 5.000 Kalau ada yang nawar, minum aja yang laut tuh di bawah. Masa nggak ada yang nawar sih Bang Mas? Itu tahun berapa Mas Rp1.000 itu? Hah? Tahun berapa Rp1.000? Nggak tahu ya. 2.000. enggak ya saya waktu itu tahun 80 80-an 88 87 Saya kerja begitu bangunan. Beda, kayak beca tahun 2.000 ya. baca lain lagi baca itu tahun Emang Pak Mas pernah kerja bangunan juga? iya Maksud? iya Kapan? sama Pak Dodo Ya bukannya Pak Mas di sini mau udah di itu kan KDL. Pas pindah ke Sukajadi. enggak masih muntang-manting pembayarannya. Di kapal berapa tahun? Iya Pak Jualan di kapal. ya berapa tahun Tahun. enggak lama Jualnya aqua doang. iya aqua gelas Belum punya Agus itu. Belum punya Agus. belum Masih bujang berarti kalau gitu. ya iya juga enggak juga gitu Kok enggak juga sih? iya kamu tahun 85 itu 86 itu ini
keluar aja nggak kerja ya seadanya jadi ini KDR udah bersih dari ini udah nggak kerja lagi. Ya, pembayarannya- Orang pada tidur. Pembayarannya dulu kayak gimana di KDR? Ya, bayarannya pakai ini sebulan ambil dari ADM tanda tangan ke ADB gitu. Oh hitungannya Minggu Oh, orang tiga itu berapa ya? Orang empat itu 2 jutaan. satu orang 2 juta. Orang empat Oh 2 juta dibagi orang 4. Tahun? bulan itu. Tahun berapa? Ya tahun 80 itu. Gede banget lah itu. Saya 84 kan lulus. 85 kan ini mulai kerja. 85 86. Jadi lagunya itu ya. Si Jack tuh. Bagus. Agus itu. Terus ini baru ya. Werpaknya baru ya. Werpak lagi dipakai. Di sini dulu sih Gus. Di sini dulu ngomongnya. Biasanya ngomong pagi siapa? Udah malam lah. Pagi ya. Sekarang udah pagi lah. Kemarin kan saya tanya terus akhirnya nggak pakai apa baju yang nggak dikasih belum pak kenapa kemarin nggak minta ya nggak dikasih ya nanti dia Baju apa? baju ini gojek Oh baru itu. Iya. Werpaknya. dikasih Dari ke sana bayar. tahu Enggak lah gratis. Oh gratis. Gratis. uang di fotonya pakai gojek pakai baju gojek itu di fotonya Udah karyawan tuh ya. Ayo lah Pak Muis mah sebenarnya jadi karyawan Pak Muis. Karyawan. Karyawannya si Nadiem Makarim. Iya betul. Menteri Pendidikan itu Pak Muis. duduk di rumah gajian gitu tahun Ada BPJS ya kan BPJS tenaga kerjaannya apa di itu Dapat tuh Gojek. dapat. nggak tahu Orang dia mau kayak karyawan Gojek mah makanya nggak bisa. jangan jalan si Agus Nggak apa-apa nanti kan buat itu. kemarin kan dapat bonus Berapa itu? berapa itu 500 Oh gede ya. waktu 2 bulan belakang Kecil lah Pak sih. Iwa. Air bulat. Pak Iwa kan ini Pak Iwa ngomong saya mau dapat tuh itu Gojek tuh dapat ini dapat uang bantuan berapa Bantu. Pak 500 oh ya udah mobil dapat nggak nanti nggak Pak lihat dulu daftar dulu di daftar 6 dulu dapat 500 Bantuan aku tinggal. ya, BLT namanya Dapat ya. Terus uangnya buat beli beras. nggak tahu Agus Apa sama Pak Muis kok? Aduh, gimana ya? ya yang nikmati dia yang jalani dia Ini kapal tuh ngapain aja tuh? Penjualan tuh keliling tuh. Mungkin kan ketemunya orangnya itu lagi, ketemu itu lagi orangnya. enggak Iya kan, bagus masuk nih kapal nih. Nah ini ketemu nih orang. Bermuter lagi kan, ketemu lagi sama orang itu lagi kan. Jadi mau kemana? Di tengah-tengah laut di kapal. iya Terus mau nyebrang. Pak Meloncat. Muis cuma bolak-balik doang. iya Sehari berapa kali bolak-balik? sekali doang Sekali itu. TP. itu doang Oh. waktunya di kan saya mulai kadang-kadang jam 11 saya keluar Yang jualan Pak Muis sendiri apa Mas Bang? banyak kadang-kadang jam 12 kalau keburu ya masuk kerja kalau nggak keburu udah bangun Kenapa nggak jadi apa sih pegawai kapalnya Pak Muis? Tekun ya. Ih,
Pada zaman segitu mau dibutuhin banget lah. Iya lah benar. Pegawai pelabuhan Pamuis. Banyak channel setan. Bisa bawa kapal laut ya. Ya udah enak di situ, ada yang masukin, saya nggak enak sama yang masukin. Oh di Kadeonya. Jadi kapal gratis Pamuis masuknya. Oh, di kapal nggak biasa, namanya mundar-mandir orang dagang mau. Kok boleh gratis? Boleh. Dulu tapi sekarang mah nggak boleh sekarang. Harus bayar ya. Iya. Udah kantin sekarang nggak boleh ini. Iya, nggak boleh. Nggak boleh ini. Ini jual rokok gitu enggak? Enggak. Itu aja Air mineral yang dingin apa biasa itu? yang biasa. Oh enggak, yang pakai yang batu es itu dingin itu enggak? Kopi-kopinya enggak. Udah dimarahin sama orang kantin situ enggak? Nah, Ada mah ada kan? ada malah disuruh. Nah, sini aja. Enggak lah, makasih. Saya lagi kerja. Ini lagi aja lagi kesel aja siapa yang main di sini. Berarti Pamuis mau biasa naik kapal bolak-balik itu udah bosan berarti Pamuis ya? Kapalnya apa namanya tuh? Ya, apa itu? Ada kecelakaan itu. Emang pernah kecelakaan? Kebakaran. Oh iya, terbakar. Udah tersangka apa dua? Satu yang kebakaran itu. Apa Pamuis lagi nggak naik tuh ya? Enggak. Di mana itu? Tempat kerjaan. Oh begitu tahu kaget. Kenapa nggak pas ada saya gitu Pamuis? Hah? Kebakaran. Enggak ada di sini nantinya. Oh gitu. Yang enggak lah, umur nggak ada yang tahu Pamuis. Apa tahu aja Pamuisnya kan dimakan hiu, diselamatin kayak Nabi Yunus. Cuma hilang kakinya satu. Tahun berapa ya kebakaran itu? 80-an gitu. 80-an ya? 80-an berarti ketemu sama bapaknya Pak Arif gitu, almarhum. Ketemu nggak Pamuis? Iya. Lupa saya tahun 80-an, Pamuis di Merak tuh. Lain. Dari tahun Ya. 80. Kalau nggak tahu gimana? Saya naik Halimun, Bukit Barisan, dulu tuh jualan di situ. Jadi nggak satu aja Pak. Pamuis tahu nggak almarhum bapaknya Pak Arif? Enggak. Nggak pernah ngeliat sama sekali. Enggak. Masa sih? Tahu juga. Terus ke sini kan. Sering kesini. Tahu lah sifat sini Pamuis kelewat. Iya, masa nggak lihat? Iya. Oh, saya nggak Lupa ya, nggak inget. Coba diinget-inget lagi ke Pamuis. Alah, nggak ada hukum. Mas. Sudah?